Сунтаарга ДНД уонна ГАИ үлэһиттэрин күүһүнэн иккис төгүлүн саастаах киһини тимир көлөнөн илдьэн биэр диэн аахсыйа тэриллэр. Саас кэлэн билигин суолга-иискэ өссө чуолаан сатыы хаамарга олус халтыраан онуоха бу аахсыйа көмөтүнэн балыыһа аттыттан саастаах дьону дьиэлэригэр, тустаах сирдэригэр илдьэ барар бэртээхэй тэрээһин буолла. Кэнники сылларга киһи кэтээн көрөр буоллаҕына, хуоппардар уонна хатыһы дьоннор үксүн хуоппардар алыс олус күүскэ ыксааннар араас суол быһылааныгар түбэһэллэр. Онон биһиги бу Сунтаардааҕы ГАИ сотрудниктара суолга дьон сыһыана, бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннара, культуралара баар буоллун диэн сыалтан-соруктан бу акцияны тэрийдибит уонна оттон суоппардар хатыы сылдьар дьоҥҥо болҕомто ураннар, кинилэри кыһалҕалаах буоллахтарына бу дьиэлэригэр, наадаларыгар илдьэннэр бу Харысхал членнара, ДНД сотрудниктара бүгүн бу акцияны тэрийэннэр үрдүк таһымҥа уже икки сылын тэрийэн эрэллэр. Онон бу акция үтүө холобур буолан Саха сиригэр үксүн тарҕана туруохтун диэн эмиэ биһиги ыҥырыахпытын баҕарабыт.